Гьуьрметлу тамашачияр, къе чи съёмочная группа райондин управление образованиядиз мугьман хьанва. Гьуьрметлу тамашачияр, районда кӀвалахзавай гьар са структурада хьиз образованиядани вичин кьетӀенвилер ава. Гьалтзавай четинвилер чаз чизвайвал тӀимил туш. Образованиядин системада цӀийивилерни жезва. Республикадин кьил Сергей Алимовича Меликовани образованиядин системадиз кьетӀен фикир гузвайди виридаз аквазва. Чаз малум тирвал, ада муниципальный тешкилатчийривай чирвилер ва тербия гузвай къайдаяр хъсанарун тӀалабзава. Муаллимрин ва гьакӀ са вахтунда диде-бубайрин жавабдарвални артухарун истемишзава. Идахъ галаз сад хьиз Сергей Алимовичан куьмекдалди республикада образованиядин цӀийи объектар, дараматар эцигзава. Капитальный ремонтдин кӀвалахар артух жезва. Школаяр цӀийи техникадал таъминарзава ва инсанри хъсанбур яз кьабулзавай гзаф маса кӀвалахар кьиле физва. И ва маса месэлаяр ачухарун патал ва районда агьалийри гузвай суалриз жавабар гун патал чун къе райондин образованиядиз мугьман хьанва. Адан регьбер Гусейн Рабидиновичаз чна са шумуд суал гузва ва агьалийриз интерес авай са бязи месэлаяр эцигиз кӀанзава. Гьуьрметлу Гусейн Рабидинович, эвел чаз квевай аялриз школада чими тӀуьнар гуникай суьгьбет авуна кӀанзавай. Къварал са совещанидал Сергей Алимовича тӀуьниз ахъайнавай федеральный пулар са бязи шегьерривай ва районра тамамдиз ишлемишиз тежезвайдакай лугьузвай ва и кардал ам лап нарази тир. Ишлемишиз тахьанвай пулунин кьадар гьикьван я ва себеб вуч я? Дугъриданни, куьне винидихъ лагьайвал, чи аялриз чими тӀуьн гуниз гьукуматди республикада ва районда кьетӀен фикир гузва. Санлай къачурла, дугъриданни, республикада авазва гьахьтин муниципалитетар, гьа пул освоить тахьанвай. Чи райондикай хьана хьайитӀа, чаз санлай договор авайди я, федеральный бюджетдай соглашение ва 30 миллион пул ахъайнавайди я, и райондин софинансирование 310 агъзур манат пул. Чна и тӀуьниз ахъайнавай пулар вири къе цӀийи къалди освоитьнава, чавай ишлемишиз тахьанвай пул амач, лугьун лазим я, чаз октябрь, ноябрь, декабрь пул хтанвач гьеле. Чна октябрдин тӀуьнарни, ноябрдин тӀуьнарни ганва. Санлай къачурла, са аялдиз тӀуьн гун патал сад ва кьуд лагьай классдин, гьукуматдайни, яни бюджетдайни чи чкадин софинансирование кваз жезва 61 манат. И кӀвалахдай заз мад лугьуз кӀанзавай, сентябрдин, на 1 сентября чаз экономить хьуниз килигна пул. Чна сентябрдиз ганва аялриз, са касдиз 70 манатни 60 кепекди. Октябрдиз ганва чна гьар са аялдиз чавай гуз алакьна 80 манатди. Вучиз экономия арадал къвезватӀани завай лугьуз жеда. Чаз ихьтин дистанционный обученияр хьаначтӀани, кефсуз аялар хьана, январь, февральдиз, варцара, особенно хъуьтӀуьн вахтара квез чизвайди ОРВИ-яр, гьабур. Гьабур авачир, гьакӀ накопиться хьайи вахтунда, пропускар хьайи аялрини, санлай ихьтин эконом хьайи сумма гьам чавай къачур туш, гьам чна добавитьна аялриз гайиди я. ГьакӀ хьайила куьне винидихъ лагьай вопросдиз тикрарзава, и ам вопрос чи райондин главадин контрольдани алайди я, чини алайди я. Алай вахтунда чи райондиз и чими тӀуьнриз ахъайна ишлемишиз тахьай пулар чаз авач. Гьусейн Рабидинович, и гьалар садикри, аялрин бахчайра гьикӀ ава? Аялрин бахчайра тӀуьниз ахъайзавай пулун кьадар 73 манат я. И пул гузвайди я чи чкадин бюджетдай. Администрациядай, чи местный бюджетдай. Инани ихьтин чаз гьеле къенин къалди са ихьтин четинвални хьайи туш, вахтунда пул гузва. Идалай алава яз лугьун лазим я, чна исятда чи глава муниципального района Саид Мусиновичахъ обращение хьанва чун, коллектив, руководителарни совещание хьанай садикрин, аялрин бахчайрин, чаз са тӀимил пул жез хьайитӀа артухарун патал. 73 манат исятда квез чизва, са бязи ихьтин продуктрин къиметар хкаж хьанва, инфляцияни физва тӀимил, Гьаниз килигна чна обращение хьанмаз, гьада лагьана анализ авуна, чаз хкажда лагьанва, и сессиядални вопрос вегьенвай. Гила и, гьуьрметлу диде-бубаяр, гъавурда хьун патал за лугьузва, им тӀимил пулар туш, санлай 15 миллиондихъ агакьна пул физва са йиса и аялриз, бахчада авай аялриз тӀуьн гун патал. 73 манатдал 5 манат артухариз хьайитӀани, им санлай 2 миллион манат пул герек къвезва. Ну, ихтилатарни хьанва, за чиз депутатрини чун поддержка авунва сессиядални, бюджетдик. Ну, 10 манатдал кьван 5 жедани, 10 манат жедани, гьадал мадни алава яз артухарда. Кьил алаз. Кьил алаз, и чими садикра лугьун лазим я, пуд сеферда тӀуьн гузвайди квез чизва, завтрак, обед и полдник. Пуд сеферда, обед полноценный, саат первый, второй, третий галаз жезвайди я. Ну и завтракни гузва абуру, тӀуьнар писвай туш санлай къачурла. И пулни вахтунда чна чи поставщикрал агакьарзавайди. Гьусейн Рабидинович, и къачузвай продуктрин ери гьикӀ я, диде-бубайрин наразивилер авазвани? Санлай къачуртӀа, и къачузвай продуктрин ери-бине пис туш. Вучиз лагьайтӀа чна чи руководителриз, гьам школайрин, гьам аялрин бахчайрин, чпи заключатнавайди я договорар. Гьабуру чпи заказ гайи шейэр хкизвайди я. Гьахьтин ихьтин бязи, ихьтин единичный лугьуда урусри, случаярни хьанвайди я, и чпиз кьабул тавуна ахканвай. Гьабурун ахчузва, сад-сада гъавурда акьазва. И кьвед лагьайди, инал куьне дуьз суал гана, если гьахьтин возможно, хьана случаяр, диде-бубаяр обращаться хьайи, чна чкадал фена гьялна гьахьтин вопросар, чак квай тахсирарни хьанваз хьайитӀа, чна гьабур арадай акъудна, поставщикдихъ галаз рахана, и, соответственно, чкадал кӀвалахзавайбурухъни. Гила куьне ихьтин конкретный случаяр лугьуз хьайитӀа, ма куьнни галаз физ, телевидениедикай менфят къачурди, куь чӀугваз галачизни физвайди я, контрольдик и кӀвалах гуьзчивилик квайди я, администрациядин работникар физва, вуч райондин кьил Саид Мусинович фенва са шумуд образовательный учреждениейриз, аялрин бахчайриз чкадал фена килигнава. Гьахьтин, за квез мад тикрарзава, единичный случаяр жезва. Гьам квехъ галай себеб я, гьам мад чалай инсанрилай аслу кӀвалахар хьанва. ГидатӀа ахьтин яргъа авай школаяр хьанва, вахтунда полностью продуктар агакьарнавач. Вучиз лагьайтӀа гьафтеда садра, кьведра хкиз хьайитӀа ихьтин яргъа авай школайриз. Ну, гьамни, мад за лугьузвачни, тахсирар чи инсанрибур жезва, заказ гана кӀанзава, герек оборудование виридаз авайди я, холодильникар авазва, морозильникар авазва. За квез мад тикрарзава, санлай къачурла и кӀвалах пис чи районда пис эцигнавай туш, гуьзчивиликни квайди я, чини гзаф ихьтин руководителар, работникар, пищеблокрин чпи кар чидай, гъавурда авай инсанар я. Ну, зи фикир ихьтинди я, Эльвира Абдурашидовна, и гьикьван контролар хьайитӀани, авайди я внутренний контроль лугьудай затӀ, им я затӀ совесть. Им аялриз гузвай хуьрек, еривай, вичин дуьз продукциядикай авунвай хуьрек хьана кӀанда. Зи вилай вил ихьтин сад лагьай лозунгни, критерийни гьам я, зун ихьтин тестикьарни жеда гзаф чи образовательный идарайра гьа и фикирни вилик эцигна эгечӀнава. Кьвед лагьайди за лугьун лазим я, гьа суални за чиз куьне заз гудай, и тӀуьнин еридихъ галаз сад хьиз и чи Дагъустандин, чи райондин, адаз лугьуда сельхозтоваропроизводителар, гьабуру гьазурзавай продукция къачуз, суьрсетар къачун патал. Санлай къачурла чна и выходной йикъар лугьуда анализ авур тир, Махачкъаладин чавай требоватьнавай, Саид Мусиновича поручение авай, санлай школайра, садикра освоитьнавай и октябрдивайни кваз отчётар гила хтанвай, гьа къачур продукциядик чи Дагъустандин продуктар гьибур кватӀай процент. Акъуднава чун килигна, ну, 55 процентдихъ агакьна пулун такьатар харжнава чкадин шейэр къачуз. Гьанани вичи ихьтин четинвилерни жезва, вучиз лагьайтӀа Меркурий, адаз я водитьна кӀанзавайди я, гьабуруз чпиз знакар, гьана ихьтин гъвечӀи-гъвечӀи ихьтин нюансар лугьуда, гьабурни авазва. Ну, чаз и йикъара совещание хьана администрацияда, чаз чи райондин Саид Мусиновичани лагьанва, чна къведай йисарла, и чаз районда ихьтин чӀехи инвестиционный проектар ава, квез чизва. Гьабурун товар, исятда чавай емишар къачузва чна гьана. Нек къачуртӀа жеда, шур. Чи фикирар гьахьтинбур язва, алият, месела, гьабуру гьасилзава, гьабуру ихьтин упаковкара авуна, дугъриданни, гьабурулай алакьдай са шакни алач, чун гьабурал вил ала, гьабурун ерини са шумуд сеферда артух я, вучиз лагьайтӀа чна исятда къачузва никӀер, месела, са оперативный штабни хьана республикади тухузвай, гьанал лагьана, допустим, чна къачузва упаковкаяр никӀер, Ставрополь, Пятигорск, Белорусскияр, йис Рохранонилай, чун яваш-яваш гьабурукайни отказаться хьана кӀанда, вучиз лагьайтӀа нек чкадин, гьадан ерини артух я, гьадан качествони. Ну, як чна садикризни школайриз хутахзавай, як чи чкадин частный инсанривай къачузватӀани, чпи договорар авуна, амизвайди я, ери ахтармишна, верчерни, гюнейский верчер я къачузвайди. Ну, санлай емишарни и икьванбур чкадинбур жезва. Гьусейн муаллим, за квез суал гудалди куьне зи суалриз жавабни хгана, и куьне лагьай винидихъ лагьай са ихтилатда за са суал хквен хъийизва. Куьне лугьузвайвал, администрацияди ахъайзава пул, управление образованиядани физва гьам садикрал. Гьадан ери куьне ахтармишзавани садикрал агакьайла гуьгъуьниз са пулунин къиметдик квай шей аялдал агакьзани, агакьзавачни, гьадан патахъай вуч лугьуз жеда квевай? Дугъриданни, дуьз суал я. Гьар са аялрин бахчадиз, гьар са школадиз вичин договор ава, и гьабуру чпин договор бинедаллаз чпин индивидуальный предпринимательдиз гузва заявка. Чпиз и вацра икьван аялриз тӀуьн гун патал гьикьван суьрсет герек ятӀа. Чазни чи управление образованиеда авазва кас, гьа им непосредственно гьа питаниедал машгъул тир. Чи муниципальный централизованный бухгалтерияда авазва отдел, гьа и кӀвалахдал машгъул тир. Гила, за квез лугьуда, вири сад хьиз дуьз жезвачтӀани, авай ихьтин сатар чна арадай акъудзавайди я, не только рекомендоватьзава, ва настаиватьна лугьузвайди я. Месела, ихьтин сладкий кондитерский шейэр арадай акъудна кӀанзавайди я. Аялриз кутуна кӀанзавач. Гвада сырар лугьудай шейэр ава, муькуьда ава. Гила чавай икӀ ам эциг жезвачтӀани, бязи вахтара жезва газар авачиз, эквер авачиз, ну гьам багьна хьана, тӀуьн тагана акъвазна кӀанзавай туш, гуьзчивилик квайди я, ам ежемесячно чна отчёт чи райондин руководительди къулналаз, финансовый органди къулналаз, гьазурзава бухгалтерияди, и гьана вири чаз аквазва хьи, гьи продуктар, гьала алава яз, чна чи родителрилайни лугьун лазим я, зун исятда къвез-къвез йис-йисандавай лап рази жезвайди я, абуру чпи ихьтин позиция дуьз кьиле тухузва, родительский контроль, контроль адаз экре дуьз лугьузва. Не только тӀуьнал, гьам ремонтдал, гьам учебно-воспитательный процессдал. Родительский контроль им гьукуматди тӀалабунани, заз и районда ихьтин аквазва гзаф школайра, гзаф ихьтин аялрин бахчайра гьа кӀвалахни авайди я. Чи руководителрин за лугьузва, зазни кӀвалах чизва, хъел атун дуьз туш, родителриз исятда ихтиярар авайди я ахьтин. Квез чизва исятда и обращениярни авайди я, чрез соцсети обращениярни жезва. ГьакӀ хьайила, раз чун и кӀвалах чи хиве тунваз хьайитӀа, и кӀвалах чна дуьз кьиле тухвана кӀанда. Чухсагъул, Гьусейн муаллим, сад лагьай суалдиз куьне чаз ачухдиз, ихтилатдиз жаваб гана чи суалриз. Гила чун образованиеди сад лагьай хел яз чи тарсарал хъфин хъийида. Виридаз малум тирвал, эхиримжи йисара чи уьмуьр информационный такьатрилай, интернетдилай аслу хьанва. Чи школайра, чаз малум тирвал, вири школайра интернетарни кутунва. Чи муаллимрини интернетдикай менфят къачузва. И месэладин патахъай квевай вуч лугьуз жеда? Дугъриданни, зун и куьне эцигнавай суалдал лап рази я. авайди ихьтин ихтилат чи халкьдихъ, вахтунихъ галаз камар вегьена кӀанда лугьудай. Чи школайриз, аялрин бахчайриз материально-технический база хъсанарун патал чи руководстводини чӀехи пай кутунвайди я, инал куьне винидихъ лагьайвал, чи республикадин руководстводини ва чи национальный проект образованиеда иштиракуна ва маса госпрограммадихъ иштиракна материально-технический база чи школайрин къандавай-къандавай ва аялрин бахчайрин хъсан жезва. За квез инал ихьтин гъиз жеда примерар. Эхиримжи кьве йисуз за йикъара анализ авурвал, 120-далай виниз только компьютерар къачунва райондин бюджетдай чи образовательный идарариз. Пуд класс-кабинетар хканва. 13 аялрин бахчадиз, куьне гегьенш ихьтин репортажарни авур тир, интерактивный доскаяр къачуна эцигнава. Идалай алава яз модернизация школьных систем образования лугьуз капитальный ремонтдиз оборудование хквез исятда куьтягь, давам жезва и кӀвалахни. Ну, санлай къачурла, за ихьтин пример, анализ авурла, 30 компьютер са школадиз, 60 ноутбук са школадиз, ам квелай аслу я, Макьарин кьве корпус ремонтнавай, ЦӀийи хуьруьн са корпус ремонтнавай, гьаниз килигна, гьаниз хквезва ноутбукар, многофункциональный устройствояр, принтер, сканер, вири санал алай шейэр я, герек шейэр я. 16 школада квез чизвал, малум тирвал, ахъайнава центрар «Точка роста». Има гьакӀ центр ахъайнава туш, гьабурухъни галаз вичин соответствующий оборудованияр авайди, за винидихъ лагьай хьиз. Не только ноутбукар, ана ихьтин наглядный пособияр авайди, комплект кабинетриз ава, ученический партаяр, мебелар и так далее. Има хъсан кӀвалахар я, гьабурни ишлемишна кӀанда. 30 школадиз 21 лагьай йисуз по национальному проекту образования, федеральный проект «Успех каждого ребёнка» лугьуз хтанвайди оборудованияр, оргтехникаяр. Гьайиф хьи, са бязи вахтара гьа и ахъайнавай оборудованияр дуьз, гегьеншдиз ишлемиш ийизвач. А ишлемишиз тахьунин себеб вуч я, Гьуьсейн муаллим? Лугьун лазим я, вот чун йикъара чӀехиди райондин руководитель Саид Мусаевич галаз физва. Вот Агъа СтӀалрин школада «Точка роста» ахъайна. Хъсан пешекардин кӀвалахзавайди я. Ахпа нетбукарни ава, ахпа квадрокоптерар ава, мад квез, квез кар залай хъсан гъавурда авай кас я. Ну, заз аквадай гьаларай заз чна ихтилатарни авурла, гьам чӀур жез кичӀезва. Мад квадрокоптер чӀехидин ава, кьуд гъвечӀи квадрокоптер, цифровая камера ава. Ну, чӀур хьана хьайитӀа гила, тахсиркар яз сада гьалчна чӀурназ хьайитӀа, им маса месэла я, ам абуру хкиз твада. Ну, ишлемишзавай ам я, такьат я, гьам ишлемишна, аялри гьадакай менфят къачуна, гьа кваз лагьана авуна гила ишлемишниз абуру. Ам лугьун герек авай туш, гьа оборудование хканвайди я школайриз ишлемишун патал. Бес гьам анал турла, гьам заз чиз фад чӀур жеда, нежели гьам ихьтин дуьз гъавурда аваз, тем более чи аялар акьалтзава сад-садалай ихьтин вилик физвайди исятда, гьабуруз гьадал регьят я. Сад лагьай себеб гьам я, чи муаллимриз, чи школайра кӀвалахзавай руководителриз, гьам кят авун гьанал турла, гьана гьакӀ, ам хканвайди ишлемишиз, им сад. Кьвед лагьайди, лугьун лазим я, мад зун винидихъ лагьай гафарал хквезва, 30 школадиз, за квез лагьана, доп. образованиеда ва оборудование хтайди я, 20 школадиз агроэкология направление тир, парникар, ихьтин хуьруьн майишат, гила чи республикани гьахьтинди я, гьана тумар цаз, гьана удобренияр, абуру гелкъвез, ихьтин мини-теплица, парникар лугьудай шейэр хтайди я. Ибур ишлемишзава тарсарини. Ругуд школадиз хтайди я физкультурный направлениеда спортивный инвентарь. Кьуд школадиз, чи лугьуда, Испикрини, ЦӀийи хуьруьн, Агъа СтӀал Къазмайрин ва Цумур, аниз хтайди робототехника направление. Гьа гьана ква, допустим, 3G принтерар. Гьам гьабуру вирида сад хьиз ишлемишнавач. Цумур школада им гзаф ишлемишнава, а муькуь школайра тӀимил ишлемишнава. Вучиз лагьайтӀа, мад за лугьузвачни, а муаллимриз заз чидач, адакай кичӀезвани, Ну, конечно, дуьз обращаться хьана кӀанда, гьадакай аялриз къалурна кӀанда, гьадакай менфят къачуна кӀанда. Гьусейн муаллим, гила ихьтин са суал гун хъийимаз за квез, гьа куьне лугьуз, муаллимри гьа кӀвалах ишлемишдач лагьана. Муаллимри ишлемиш авун паталди, гьам гила муаллимдихъ галаз вичиз вердиш туш, наверное, чаз чизвайвал, муаллим, гьам вердишарун патал, гьам муаллим вуч гъавурда тун патал вуч кӀвалах тваз, гьам кӀвалах гьикӀ куьне кьилиз акъудзава? Хканалди, гаганалди гьа кӀвалах садагани жу гъавурда акъудна, жедач ман. Гьа кӀвалах гила има са залай аслу кӀвалах туштӀани, има гьукуматда, республикада гьа кӀвалахдиз фикир ганвайди. Вот лугьузва за квез инал лагьана модернизация школьных систем образования. Вот капитальный ремонт кьиле физвай. Гьана виридаз аквазвайди, гьа, дугъриданни и школайра ремонтна, гуьрчег хьана, квез мад куьне репортажар тӀимил авур туш, хъсан хьана. Гьадахъ параллельно гьа школайра вири педагогар проходить хьанвайди я онлайн обучение, курсар. Курсы повышения квалификации лугьузва по данным направлениям. Идалай алава яз исятда чаз чи вилик чи райондин регьбер Саид Мусиновича эцигна вопрос, если герек заз хьайитӀа чи муаллимриз, меслят хьана диродихъ галаз, выездной курсарни чи база, на базе школ ийиз жезва. Квез чизвай цӀи Винистара школади, Точка роста, аздал атайди я программированида пешекарар, гьана чи аяларни тухвайди я, чна гьа и практикани давамарда. Гьусейн Рабидинович, куьне винидихъ лагьайвал, чи образованидиз гьикӀ куьмек гузватӀа, фикир гузватӀа чи гьукуматди, районди, чи мергьеметлу инсанрини чӀехи фикир гузва и кӀвалахдиз. Месела яз, чавай къачуртӀа жеда Имам Зайнудиновича ийизвай кьван куьмекар, Салман Бабаевича, Марат Магомедовича ийизвай кьван, фондар яз чи Имуд, Иман, Инсан фондари, гьа ибурун патахъай вуч лугьуз жеда квевай? Дугъриданни, чавай и мергьеметлу инсанрикай, гьабуру ийизвай кӀвалахрикай заз чиз са передачадалди куьтягь жедач, чавай сятералди гьа кӀвалахар тикраризни жеда, тестикьаризни жеда. Чи маса ихьтин районра авай зи коллегайри лугьудайди я, квез гьа кӀвалахдал гзаф повезло лугьуда абуру, абуруз гила аквазва хьи, хотя чи мергьеметлу инсанар, гьа фондар, чи къваларихъ галай чаз гьамиша куьмек гузвай, гзаф вахтара квез чизвайди я, чпи ихьтин ашкара ийимир, чаз има а кӀвалахдиз ийизвайди туш чпи ам яз. Гьабуру лугьузва чпи дугъриданни, чпин рикӀ кузвайди райондихъ. Ну, лугьун тавунани жедач. Исятда чна ахканвай Алкьвадрин школа, ахкузвай, эцигна куьтягьзавай Агъа СтӀал Къазмайрин школа, им гьа чи мергьеметлу инсанар патал хьанвай кӀвалахар я. ГьакӀни квез чизва чаз Цумурун школа ва хейлин-хейлин спортивный комплексар, музеяр, за акъвазиз кӀанзава генани гегьеншдиз чи олимпиадайрин иштиракчияр, гъалибчияр, спортдин рекьерай гъалибчияр, гьамиша Умуд фондуни, Иман фондуни гьабуру зегьмет, гьабуру ам къейд ийизвайди я ва гьабуруз куьмекарни чпин патай гьамиша ийизвайди я. Идалай алава яз чна фейи йисалай башламишна чи Россиядин виридалай жегьил доктор физико-математических наук Заур Алисултанов олимпиада тухузва Иман фондунин куьмекдаллаз, межрайонный олимпиада тухвана по математике. Ахпа Шаг в науку Умуд фондунин куьмекдаллаз тухузва. И гафар чавай мад тикрар жезва. Ихьтин четин гьалда авай ихьтин хизанриз куьмекар гузва. Мад чи кӀвалах галаз сад хьиз ихьтин куьмек гуз гьазур хьана кӀвалахни ийиз гьакӀа Инсан фондни хьанва чаз. ГьакӀ хьайила заз лугьуз кӀанзава, дугъриданни гьа и фондарин кӀвалах неинки са чи районда, Дагъустанда, гьукуматда ихьтин ашкара хьанва, халкьди дугъриданни абуру ийизвай кӀвалахар дуьз кьабулзава, чухсагъул лугьуз кӀанзава заз инал ихьтин мумкинвиликай менфят къачуна, чи образованидин хиле кӀвалахзавай, кӀелзавай аялрин ва диде-бубайрин патай чпиз виридаз чухсагъул лугьуз кӀанзава. Чпиз гьа гузвай садакьаяр, гузвай куьмекар Аллагьди кьабулуй, чпин хизанра сагъвал хьуй ва чпиз ихьтин мумкинвилер мадни гзаф хьуй. Ихьтин са суал ава, Гьусейн муаллим, квез гуда. Жув диде яз, заз жуван патай, диде-бубайрин патай, и родительский комитетдин патай са суал. И школадиз аялар хъфейдалай гуьгъуьнизди чна ихьтин интернетда гзаф социальный сетра регистрацияр физва чи. Гьам Дневник.ру-да, Учи.ру-да, Глобус-да. Гьабурукай вуч лугьуз жеда, гьабурукай вуч менфят ава диде-бубадиз или аялдиз кӀелзавай? Дуьз суал я куьне гайиди. Дугъриданни, чун и кӀвалах сентябрдилай неинки са чи районда, вири республикада, иллаки и Дневник.ру, адалай алава яз Учи.ру, и кьве ама, ну, Сферум, масабур ава, ибур язва, гила за урус гафар кутана жаваб гузва, язва образовательный платформаяр. Они полностью соответствовать федеральный государственный образовательный стандартриз. Ва гьада гьабур язва школьный образованидиз куьмекчияр. Дополнительно. Дополнительно. Гила Дневник.ру квез чиз гъавурда кьуна, диде-бубайривай, гила, конечно, лугьузва диде-бубайриз, чи хуьрера ава, чаз чи муаллимар, чаз чи аялар гьар къуз аквазва, школадиз фейитӀани жезва. Ну, амма, гьуьрметлу диде-бубаяр, гъавурда кьуна кӀанда, ибур язва исятда авай вахтунин истемишунар. За винидихъ лагьайвал, надо идти в ногу со временем лагьана. Кьвед лагьайди, гьа и платформаяр кама куьмек ава тухуз ихьтин нетрадиционный урокар. Ахпа чиз жезва мад сеферда ихьтин компьютер, чиз жезва ихьтин наглядный материалар гьана скачать жезва. Допустим, виридаз контурный картаяр авай тир чна кӀелдай вахтара. Виридаз школайра муькуь картаяр жезва ча. Вири ихьтин типовой школаяр туш. ГьакӀ хьайила дуьз ишлемишнамаз, конечно, диде-бубадин, муаллимдин гуьзчивилик кваз, гьа интернет, гьа и платформайрикай, заз чиз, анжах хийир ава, а не только гьада и качество образования лугьуда вилик тухуда. Аял ихьтин исятда авай девирдихъ кьадайвал, вот гьихьтин вердиш жезва, гьи кӀвалах куьне заз, квез аквазва гила, чун прививка ягъиз больницадиз фейидалай фейитӀани, чӀехи нотариусрин, юристрин кабинетриз фейитӀани, врачрин, виринра компьютерар авазва. ГьакӀ хьайила идакай чавай къерехъ жедай туш. Има хьана кӀанзавай кӀвалахар я, менфят кӀвалахар язва ибур. Чна и кӀвалахдиз фикирни гудайди. Гила мад за давамариз хьайитӀа и суал, чи йикъара и руководительрин совещанидални, чи райондин руководитель вопрос авур тир. Допустим, муаллимрин ам авач, дефицит кадров лугьуда ман. Гуьнейский, малокомплектный школайриз ихьтин английскийдин, химиядин муаллимар авач, информатикадин муаллимар авач. Вот гьа и платформайрикай менфят къачуна, выход гьикӀ ам ийизва? Переподготовка хьана, допустим, урус чӀалан муаллим мажбур жезва и английский тарс гуз. Муаллим авач, тарс ахъайна жедач хьи, директорди вичи жаваб гузвайди за освоение этих программ. Гьабур мажбур жезва, гьикӀ лугьуда, гьа рекьяй пешекар туширда. Гьа пешекардивай гьа и платформаяр ишлемишна, видеоурокар мад куьнни идеяр куь гъавурда кьазва. Гьана гьакьван ихьтин доступный формада, хъсандиз гъавурда кьадайвал, гьахьтин тарсар авазва. Базаяр авач лагьана хьи, материально-технический, зун агъадагъ чӀалахъ чна куьмекар вири школайриз гайиди я, кӀанзавайди, гьабур дуьз ишлемишна, аялар, чна кабинетный система авачтӀани, хорошо, къвезва муаллим английский кабинет авач лугьуз. Ну, кабинет туш кӀанзавайди исятда. Исятда амай кӀвалах тахьана хьайитӀа интерактивный доска, ноутбук, аялар. Ашкавай кӀвалахдай муаллимни. Гьусейн муаллим, куьне исятда винидихъ лугьузва интернетдикай менфят къачуз лагьана. Гьамани дуьз меслят язва, ну, виридаз малум тирвал, гьар инсан кьиле жезвай чӀехи четинвилерикай сад язва чи ктабар. И кӀвалах чи районда гьикӀ кьиле физва, ктабар авачир школайра, классри, аялрихъ галаз куьне вуч кӀвалах тухузва? Дугъриданни, и виридалай ихьтин чӀехи вопросрикай са вопрос я, чун гьар йисуз 47 йис я гьа и четинвилерал акъвазва, четинвилерай экъечӀдай рекьерни чна жагъурзава, алахъзава. Вучиз лагьана хьайитӀа, сад лагьайди исятда мад им цӀийи чи руководитель, сифте къалакьла гъиле кьунвай Сергей Алимовича республикада лагьанва инвентаризация ая лагьана книжного фонда вири школайрин. Им гьар са школадиз, райондиз хтай накладнояр, гьабур школайра чкадаллани, агакьнавани, гьабур вири ахтармишна, чна и заявка обновитьна ганва. Санлай къачурла, райондиз 72% я обеспеченность учебниками. Инвентаризация чаз вуч къалана? Ну, чи гъиле ава информация, гьи классда, гьи школада гьи ктабар бес жезва, гьи ктабар бес жезвач. И заявка гана. Заявка гана лагьана чун адал акъвазвач. Ктабар министерстводи къачуна чал агакьарзавайди я, чна гьабуруз голограммаяр яна пайзавайди я школайриз. Чна школайра гатфарилай башламишна тухузва книгообмен. Школайрин арада. За чида, на 1 сентября 723 ктаб ганвай тир са школадай муькуь школадиз. Ахпа 800-лай алахьна кьадар. То есть чпи ана, месела, Кьасумхуьруьн школада и классдин ктабар гзаф ава, гьа йисуз ученикар тӀимил хьана, гьабуруз са йисуз ахтунни бинедал чпи передаватьзава, къведай йисуз ахчудавал. Им чи практиковаться жез са шумуд йис я районда книгообмен между школами. Ихтияр ава яни? Ихтияр ава, ам чара авачир кӀвалахни, ихтиярарни авазва. Ахпа авайди я электронный учебникар лугьуз, чна директорвал доводитнавайди я, чӀехи хизанар ава, ихьтин акакь тир хизанар ава, ктабрин къиметарни тӀимил туш. Гьабуруз гьабур распечататьна гудайвал. Эхиримжи вахтара чаз аквазвайвал, аялрин бахчайра, школайра чи лезги чӀалан тарсар тӀимил жезва. И жигьетдай заз куь фикирар лагьана кӀанзавай. Гайи и суалдал лап рази я. Ну, куьне гьа суалдиз жаваб гайи адал зун рази туш, Эльвира Абдурашидовна, лезги чӀалал абур тӀимил жез лагьана. Лезгидал рахадай аялрин кьадар къвез-къвез чаз аквазва, дугъридан ава гьакӀа. Тарсуда рахайтӀани лезгидал, садикда рахайтӀани, садикда рикӀинлай экъечӀмазди, зун рази я и кӀвалахдал. Ну, чи район, гьуьрметлу тамашачияр, вирида чизвайди я, лезги чӀалан, лезги культурадин макандиз элкъвенвайди я. Аялрин бахчайра, школайра гзаф кӀвалах тухузвайди я. Мярекатар тухузва лезги чӀалан. Чи районда лезги чӀалан югъ къейдна, ихьтин мярекатар тухузватӀа квез чизва. Чна квехъ галаз чи местный телевидениеда вири и мярекатар чи къалурнавайди я. Амма идахъ галаз сад хьиз, зун мад куь гафарал разини я, и чи аялриз и чӀал чирунал, и адал са кьван артух рикӀ алач. Иниз вичин ихьтин себебарни ава. Сад лагьайди, чи диде-бубайрин куьмекни герек я, иллаки жегьил диде-бубайрин. Кьвед лагьайди, инал чна винидихъ галай акъатнавай соцсетар, мад аялар вири мультфильмар ава. А мультфильмар, фу недайлани мультфильмар ава, ксудайлани а телефон цалузва, ксузва, гьана авайди урус чӀал я. Ина гила ихьтин са адалди школа тахсир я, садик тахсир я, куь тахсир, чи тахсир туш, ина ихьтин санлай кӀвалах тухвана кӀанда. Пис жедачир, сарада авазнавай тир лезги чӀалал перевод хьайи мультфильмаярни. Кьвед лагьайди, гьа диде-бубайрин патани куьмек кӀанзава. И патахъай чна квез чизва, чи мергьеметлу фондарин куьмекдалди къачуна махарин ктабар, лезги чӀал чирдай ктабар, аялрин бахчайризни пайна гуннавайди я. Квез чизва дуьньядал и алай абур гьикӀ аватӀа, чӀалар квахьзава. Ну, за умуд кутазва чна санлай и чи школайра, аялрин бахчайра, чи мергьеметлу инсанри, чи диде-бубайри кӀвалах авуна, чи чӀал гегьеншдиз, чи чӀал амукьна, чи адетар амукьна, Гьа и кӀвалахдиз чна ихьтин чи кьетӀен фикирдикни квайди я кӀвалах. Неинки са чи, квез чизвайди я, чи райондин руководитель хьайи, исятда Дагъустандин правительстводин вице-премьер Нариман Шамсудиновича вуч и чӀаларун специалист яз, гьадаз гузвай фикир, чакайни виридакай ихьтин пешекарар авуник гьада чӀехи пай квайди, квез чизвайди, исятдани гуьзчивилик квайди я. Чи Имам Низамудиновича чи неинки са и лезги чӀалаз, лезги культурадиз, гьа чи муаллимризни и гайи куьмекар, муаллимриз гузвай, фондунай гузвай куьмекар лезги чӀалан. И кӀвалахар заз чиз чпи нетижа гана кӀанда хьи, Саид Мусиновичани исятда вуч ихьтин лезги чӀаларун чӀехи пешекар туштӀани, вичини, чи оргкомитетар хьайила ман куьнни шагьид тир алайди, и кӀвалахдиз фикир гузва, чун алахъда, за и телевиденидикай менфят къачуна лугьуз кӀанзава чи диде-бубайризни, ша чна вирида куьмекдалди чи кӀвалахдиз виликди румар гун, и чӀал хуьна, чи адетар хуьна, чи культура хуьна, кьацӀ тагун, чавай жедай гьар сада са гъвечӀи пай кутуна, чи аялриз, чи несил патал и чӀал хуьнин кӀвалах давамарин. Гусейн Рабидинович, чахъ мад суалар амач, квез баянар гуз кӀанзаватӀа, буюр, лагь. Дугъриданни, къе куьне чаз инал чи районэгьлийриз, чи диде-бубайриз ихьтин рикӀик къалабулух кутадай, чпиз ихьтин важиблу месэлайрикай чна ихьтин суьгьбет авуна. Чаз, заз ихьтин яргъалди куь фикир желб тавуна, куьрелди акъвазиз кӀанзавай са вопрос амай. Гьам заз чиз кьилин вопросрикайни сад я. Вучиз лагьайтӀа и чи аялри бахчайрилай башламишна, школайрилай хкечӀна ийизвай кӀвалахар вири нетижа эхир язва чи государственный итоговая аттестация. То есть ОГЭ, ЕГЭ. Гьам хъсан я, пис я, чун адал мад акъваз тийин, адакай гзаф ихтилатар, фикирар лагьанва. Дугъриданни, фикирар гьукуматдизни ава, яваш-яваш адакай хкежда лагьана. Сад лагьана ам жезвач, адаз вичин нормативно-правовой база гьазурна, гьикӀ хкеждатӀа, абур чаз чи Министерство просвещениеди, абуру чаз фикӀвадал кӀвалахзава. Ну, алай вахтунда чи гьазурвал аквазва чна, 2023 лагьай йисан нетижаярдиз гьазурвилер гила амаз аквазва. Вуч ийизва лагьана хьайитӀа. Уже ингье башламишна чна 11 лагьай классдин выпускникрин база хутахнава Махачкъаладиз. Мад сеферда лугьузва, гьа са четинвилерал чун гьалзава мад сеферда. Урусди лагьайвал, наступаем на одни и те же грабли. Гьа хкизвай 255 аял я чаз амайди. 20-25 аялди, ингье зун пуд йис я образованидин хиле руководитель яз кӀвалахиз, гьар йисуз 20, 25, 30 аялди тӀимил жезва выпускникрин кьадар. ЦӀи гьелелиг ама, на сегодняшний день 255. Исятда кӀанзавай тир гьабурун фамилия, имя, отчество, СНИЛС, паспорт данныяр вводитьзавайди я чи система авайди я ман. Гьана ихьтин, гьада са тӀимил кьван ихьтин внимательно жезвач. Ахпа ана четин вопросар жезва. Ахпа мажбур жезва, зун обращаться жезва председателю ГЭК, министру тӀалабда, допустим, вот, Эльвира Абдурашидовна тӀварцӀихъ, здесь запятой, или, то есть, багъишламиша, мягкий знак ахъайнава лугьуз. Гьам дегишарун патал мад са целый далалай жезва. ГьакӀ хьайила заз, гьуьрметлу диде-бубаяр, классный руководителар, иллаки руководителар чи школайрин, гьа выверкалди затӀ я, гьабур хтай вахтунда гьанал чпи къулар чӀугвазвайди, аялдини, диде-бубадини. Инанмиш хьухь, диде-бубади вичин къул я, аялди къулни вичинди я. Паспорт данныйра ошибка жезва. Фамилия, имя, отчество хьтин ошибка жезва. Мад сеферда тикрарда гзаф чӀехи тӀалабун я, ана авай заъну кӀелна, аккуратно килигна. Кьвед лагьай ам ава четинвал, ина экзаменар хкязавай. Гьа вахт амазма чаз 1 лагьай февралдалди. Чна школайра тухуда диде-бубайрихъ галаз собраниярни. са экзамен хкягъ тавуна, ахпа кӀелдай чкадиз, вот, фейи йисуз, вилик квай йисуз мад зун ихьтин четинвилер аквазва. Чна и документар ракъурзава мад Махачкъаладиз. Объяснительный кхьизва, я аялдиз мединститутдиз физ кӀанзава, допустим, биологиядин предмет хкянавач. Гьана авай, гьа, ам эцигдайла птичка агъалмиш хьанва. Директордиз тахсир аквазвач, са муаллимдив аквазвач, ну, са вуж ятӀани гьа и стадияр агъалмиш хьанва. Ну, къул аялдин диде-буба чӀугуна кӀанзавайди эхирда. Идални за квез гзаф тӀалабзава диде-бубайривай, дуьз фикир гана, вахт амазма, гьи экзамен хкядатӀа, ахпа уже Москвайриз кагъазар кхьиз, объяснительныяр кхьиз, и кӀвалах заз чиз герек авай туш, дуьз фагьум-фикирна ам ийидайвал. Кьвед лагьай четинвал туш ама, гъавурда гьатзавач диде-бубаяр. КӀуьд лагьай классдин экзаменар хкязава. Къвезва зи аял медучилищедиз физва, за химия, биология хкядани кӀуьд лагьай классдин экзаменар, гьиниз кӀелиз физ хьайитӀани, ада хкянавай предметлай аслу туш. КӀуьд лагьай классда кьве экзамен обязательно, кьвед хкязавай кьуд экзамен ахкузвайди анжах кӀуьд лагьай классдин аттестат къачун патал. Квез гьи экзамен хкяна, гьиниз кӀантӀани кӀелдай чкадиз лад, экзаменди ама герекзавай туш. КӀуьд лагьай классда фикир. КӀуьд лагьай классда. ГьакӀ хьайила цӀи мад сефер за тикрарзава, кӀуьд лагьай классдин кьве пункт авай тир ОГЭ ахкудай, виринра эцигнава онлайн камераярни. Четин. Аялар гьазурна кӀанда, школади кӀвалах тухуда, диде-бубади кӀвалах тухуда, хкяда экзаменар аялриз доступно ахкуз жедай. Регьятдиз ахкуз жедай. Авайди четин предметарни аялриз жеда, регьят, гьар аялди алакьун школада муаллимризни чизва, тӀалабда муаллимривай куьмек гана аялриз, куьмек в выборе предметов для выпускников девятых классов лугьуда адаз. Вучиз лагьайтӀа кӀелдай чкадиз за мад тикрарзава, абур герекзавай туш. КӀуьд лагьай классди ахкузвай кьуд экзамен, только документ къачун я об основном общем образовании. И эхиримжи четинвал, за гзаф тӀалабзава, акваз-акваз, аквазва заз и пуд йисан къене жува-жуваз анализ авурлани, диде-бубаяр гзафбур гъавурда акьазва. Куьмек гунар, работаяр акъудунар авай туш. Гьадаз урусдал, мад тикрарзава, лугьузва медвежья услуга. 103 аял къенин юкъуз, 1 сентябрдилай 1 декабрдалди, ихьтин вилик-кьилик квай вузра акъудунар ахкурнава. Им гзаф ихьтин рикӀиз тӀар жедай кӀвалах я. Чи район авачтӀани, чун а кӀвалахал шад туш, маса районар ава. Экзаменар ахкана, им гьихьтин шадвал я диде-бубадин. Аял физва кӀелиз, Москва хьуй, Санкт-Петербург хьуй, я Махачкъала хьуй, ведущие вузы страны лугьузвай чи министр докладда. И исятда физва просмотр. Гьана ихьтин выявить хьайи нарушенияр бинедал экзамен аннулироватьна, аялар ахкурна. Им лап ихьтин тӀар жедай кӀвалах я рикӀиз. Зи мурад я чаз гьахьтин абур тахьун, гьакӀ хьайила гьазурвал акуна кӀанда, чна кичӀерар гузвач, чна кӀвалах тухвана кӀанда. Чаз хъсан аялар авайди, хъсан нетижаяр къалурнавай чпин олимпиадайра, гьа ЕГЭ-рилай кьулухъ кӀелдай чкайра чаз чарар хквезва. Мад сеферда, гьуьрметлу диде-бубаяр, муаллимар, аялрихъ галаз кӀвалахна кӀанда, экзаменар, олимпиада четин я, экзаменар ахкуз жезвайди чи аялривай. Са нихъ ятӀани агъуна ацукьна кӀандач, са квехъ ятӀани агъуна башламишна, 1 декабрь алукьнава, исятда абуру хкяда чпиз кьуд экзамен. Заз аквазва, зун гьа кӀвалахал шадни я, гзаф школайриз фейилани, гьа жувни киш къуз тарсариз фейилани, аялриз уже чпин предметарни хкянава. Исятда куьне винидихъ лагьайвал платформаярни ава, дополнительно кӀвалахдавай муаллимарни ава. ГьакӀ хьайила и амни заз ихьтин фикирдиз гъиз кӀанзава, им чӀехи проблемани я, квез чизва, гьамиша райондиз и кӀвалахдикай рейтингни аватзавай тир, гьа чи Сулейман-Стальский район, Сулейман-Стальский район, цӀигена акӀ хьанач. Чна вирида куьмекдалди чи и ГИА компания лугьуда адаз, дуьз кьиле тухуда, гьазурвилерни аквазва, ихьтин герек шейэр чаз вири чкада алазва, администрацияни гьазур я куьмек гуз, кӀанзавайди аялрихъ галаз тухвана кӀвалах, аялри чпин хиве авай экзаменар дуьз ахкудайвал. Чухсагъул, Гусейн Рабидинович, ачух ихтилатда. Гьуьрметлу тамашачияр, чухсагъул квезни, яб акалунай. Чухсагъул, сагърай.